Hello friends, I hope you all are doing well. So this is my first YouTube vlog, and in this vlog I will take you on a tour from my residence to Carnegie Mellon University. Please see the video at the end. You will enjoy the beautiful snowfall in Pittsburgh, USA. So come with me and enjoy. Thank you so much. This apartment is little crazy. इतने सारे फ्लैट्स हैं. Generally, these are the lifts to go up and down. But generally मैं आज डायरेक्टली बाहर जा रहा हूँ. Wow. See. बस स्टॉप है. दिस इज द बिल्डिंग वेयर आई लिव. ये बिल्डिंग है जहाँ रहता हूँ. इसी के अंदर एक अपार्टमेंट है. दिस इज द बस स्टॉप जस्ट बिलो द बिल्डिंग. सो राइट नाउ आई एम वेटिंग फॉर द बस. आई डोंट नो, बस की फ्रीक्वेंसी भी चेंज हुई होगी. अभी भी हल्का हल्का स्नोफॉल हो रहा है, यू कैन सी. बट रात तो काफ़ी हैवी स्नोफॉल हुआ है. तो अभी मैं बस के लिए वेट कर रहा हूँ यूनिवर्सिटी के लिए. बस की फ्रीक्वेंसी जनरली 10 मिनट्स है. आई डोंट नो, स्नोफॉल की वजह से मे बी इफेक्ट हुई हो. गाइस बस काफ़ी लेट हो गई है. तब तक मैं कुछ और अपोजिट साइड का स्नोफॉल देख लेता हूँ. All the roofs of all the houses is covered with the fresh snowfall. Yes, my bus has arrived. I will not be able to talk, but I will take you on a tour on bus as well. मैं थोड़ा सा पहले ही उतर गया. बस I want to have a walk on this fresh snowfall. See the beauty. See these trees. How beautiful they are looking. इससे मैं बहुत पास हूँ यूनिवर्सिटी कैंपस के. तो यूनिवर्सिटी कैंपस यहाँ से स्टार्ट होती है. दिस इज फुटबॉल ग्राउंड ऑफ यूनिवर्सिटी कैंपस. यहाँ पर फुटबॉल के मैचेस होते हैं. सी सब के सब व्हीकल्स पूरे के पूरे कवर हो चुके हैं. जो घर की छत है वो पूरी की पूरी कवर हो गई हैं स्नोफॉल से. There is a running track. Let's see how it looks like in the snowfall. I believe it will be very beautiful right now. So let me take you to that. See,
this is awesome. This is very beautiful. See, this is completely covered. This got completely covered with the snow. There was running tracks and nothing is visible right now. ये बैठने के लिए है, अगर कोई रनिंग मैचेस वगैरह यहाँ पर होते हैं तो वो भी पूरा का पूरा कवर्ड हो चुका है. You can see like the thickness is around like 10 to 12 inches, which is very good. My shoes is also like completely gone inside into it, so I will stay here for some time. Just wanted to enjoy this. Now let's move to other part of the university. I came out from the parking garage. You see, this is university gym. Oh, it's because of reflection we cannot see anything inside, but it's like university gym. There's very advanced machine. You can come and if you are fitness freak, you just come and do it. It's for free completely. These guys are also enjoying the snowfall. So in university, lots of Indian students are there. I can say like more than 1,000. So this is the bus stop looks like here. Look at this room. हर एक बस स्टॉप पे आपको मिलेगा, सबको क्लीन रखना है. So this is like the university. In university you can see. I will take you to inside as well. Let me dig into it. This is drama school. So यहाँ पर यूनिवर्सिटी not like every building is in a single place. So you can see far away this glass building that is also a part of university. So like small building makes it like full. ये जो देख रहे हो आप, this is like sea always on the sky. Sky is the limit. This area is completely covered with the snow. पूरा का पूरा एरिया स्नो से कवर हो चुका है. Let's see. Now I will go side into it. See. अभी मैं बिल्कुल बीच में मिडिल में हूँ. आई एम टेकिंग अ राउंड ऑफ द यूनिवर्सिटी मेन गेट. ये यूनिवर्सिटी का बुक स्टोर है. इस बुक स्टोर में आपको टी शर्ट्स एंड अदर स्टफ ऑफ डेली यूज आराम से मिल जाएगा. इट इज़ रियली ब्यूटीफुल कैंपस. So now I came out for the other part of the universities. You can see these beautiful trees.
This looks like Christmas trees covered with snow. These trees are also covered with the snow right now. This track is generally filled with the snow, but यूनिवर्सिटी ने इनको पहले से क्लियर कर दिया है, so that walking can be made easier. See these beautiful trees. जनवरी फरवरी में यूनिवर्सिटी इज always like completely covered with the snow. So I have not explored the university too much till now, but today let's see how much I will be able to explore it. तो अभी चलते हैं दूसरे पार्ट में यूनिवर्सिटी के. It's probably basketball court or tennis court. My daily way to my research lab. See, बहुत हैवी स्नोफॉल हुआ है. स्नोफॉल कल अप्रॉक्सीमेट 3 PM स्टार्ट हुआ था एंड हल्का हल्का अभी भी हो रहा है. सो इट्स लाइक अराउंड 20 hours. बस मैं पहुंचने वाला हूँ अपनी लैब के आसपास ही. काफ़ी स्लो चलना पड़ रहा है, otherwise I will slip. It's all the part of the university. It has beautiful campus. Let me take you to the other part of the campus. So like my apartment, this building is also crazy. तो आप एंटर फर्स्ट फ्लोर से करोगे लेकिन लिख लोगे आप 5th फ्लोर पे. This is the other part of the campus. एक बार उधर आया हूँ मैं पहले, पर तब स्नोफॉल नहीं था. सो थोड़ा स्नोफॉल फिर से होना स्टार्ट हो गया है.
ऊपर चल के देखते हैं कि ऊपर कैसा है। So it reminds me of Kashmir. Kashmir is also like that. थोड़ा और ऊपर चलते हैं। See. I have to go for work, but the view is too beautiful. That is not letting me go to the work. So let's spend some more time here. So guys, this is snow clearing van. It is running into the campus. Not one, बहुत सारी ऐसी वैन कैंपस में चल रही हैं। सी ये नमक को भी स्प्रेड कर रहे हैं ताकि जल्दी से जल्दी ये जितना भी स्नो क्लियर कर सकें, ट्रैक क्लियर हो सके। See this beautiful trees. Now I have to go back to my work, so I'm leaving. मेरे शूज में पूरे के पूरे गीले हो गए, but I don't care for now. It is beautiful, completely covered with the snow. It's really amazing. It's like a bed of white snow. Temperature और थोड़ा कम हो गया है. So right now it is around -17. So the actual temperature is -10, but हवा की वजह से -17 है अभी. Some of the students are playing with the snow. Yeah, and you can see now like huge crowd. Not huge, but like many of the students are like walking across, taking pictures to this beautiful snowfall in the campus. So I found some students going for having this yellow tray in their hand. पता नहीं ये लोग क्या करने के लिए जा रहे हैं. So I'm just going behind them. Let's see what they will do. Students के पीछे पीछे अभी मैं पहुंच चुका हूँ यूनिवर्सिटी के दूसरे कॉर्नर पे. I can see something very exciting. Oh my God. See. See, here I can say like huge crowd.
5 in a single skating device. I don't know what kind of device or what kind of thing is it, but it's really amazing. Let's have a wider look of this location. Lots of English people, Indian people, from Bangladesh, from Pakistan, I can see. थोड़ा और अंदर चलते हैं. बहुत ही I was not aware like it will be like that. मैंने बस उन येलो ट्रे वाले स्टूडेंट्स को फॉलो किया and I happen to be here. Really amazing. See these guys. They're just crazy. I was not letting go. Hello. So guys, अभी शाम हो चुकी है and this is the last shot of my vlog. All the trees are lightening with fascinating light. Most of the track है वो clear कर दिए गए हैं, but still snow can be visible in both side of the track. So guys, this was my first YouTube vlog. I hope सभी को पसंद आएगा. So please share and like the video and subscribe my YouTube channel. Thank you so much. Take care. Stay safe. Bye bye.